Sarong bangkay ni lalaki ang nadukayan na nagpapataw-pataw mantang luna din bangka sa katubigan kan Sangay, Camarines Sur, harani sa Atulayan Island, alas 6 aga kang nakaaging Sabado. Basado sa impormasyon, ang mga parasira sa lugar ang nakadiskubre sa biktima na tulos man na nagpaabot ng sumbong sa otoridad na marikas man na nirespondihan kang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Sangay as in personalized kan Coast Guard. Na itong parasisira na igwa pong naglalataw-lataw duman na bangka, may laog na gadan na tao. So, pag-abot po sa report sa Muya, nag-report man po kami sa Coast Guard, PNP, Maritime. Saka po saka pig-retrieve dumating ko itong bangka duman. Binisto kan Sangay Municipal Police Station ang biktima na si Jonel Condat Dacoco, 44 anyos, para sira sin residente kan Barangay Lourdes Tiwi, Albaya. Basado sa resulta sa ginibong eksaminasyon sa bangkay kan biktima, atake sa puso ang ikinagadan kaini. Bali po, ang mensahe mo po sa mga gabus po na mga naghahanap buhay po, lalo na yung mga parasira na bago sa ugaliing dapat bago magsira, maghanap buhay, dapat physically nasa in good condition ang hawak para in case man na pakusog po kitang makapaghanap buhay. Mientras tanto, tulos man na naipaabot sa nabaya ang pamilya kan biktima ang nangyari digdi, as sinauli man tulos kan sa iyang pamilya sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.